Isa am tabi am pasilotornahan hino katatini hini am tumnun kakaibaen hini aha ka kapatawaw. Isa saisiat kusang kama matawaw kamatumnun lazia inay pida hini kusang ka kakrutunan ka kakrangian. Kino ka saisiat nunak sinli hini kakaibaen syubukan. Isa lazia rumokrok haidak kitaan hini kusan nakara ima am uka ila hini ka hinobang sinuhun ka tatini isa taturut-turun yo sarolen am tunun belela haida maikaspat hini ka ratang ha ha hini ka syubukan tinun no ka kamatunun am in alai lambado aha ilas maikaspat hahila tabin rai ko hal ha ilas to hahila kapakita hao rai lamsong rai raramean kusan karutunan ka kakrangian no ka siat ampakita hini kusang ka tinun no ka kamatunun. Uki kusa hini ampakita danau hini ka kiniluais no ka kamatunun lasia am kumim hini kusang ingkakaidaan ka tinun no ka tatini. Isa nak hini ma ampakita no imahabaan sa uwad hini kusang ka tinun rai inaidab rai inalsay hini kusang ka kinraman no ka tatini. Dala kita. Inalay lambato aha ilas may kaspat hahila hau lamsong ray raramaan kusan karutunan kakakrangian no kasaysiat haida pinakita hini kusan tinun no katatini ampak sakla ingkakaidaan no kasaysiat tinun kakaibaan isa pinakita haida no kakamatumnun sinaro no katatini ka tinun kaida ampak sakla no imahabaan may susuwaw imahaw kaila no kasaysiat tinun ka pungah rai kaibaen。那我们去研究这些衣服的那个时间吧，大概都100年以上了。去把这些织纹再找回来。那找回来之后，那是不是我可以再教育我的下一代？ Kumita kusan kakaidaan no katatini am tumnun kakaibaen nakara may susuaw am ukaila. Ako ya tumal hini num umalsay num rumukruk ka punga kitaan am ukaila. Isa say siyat pauka pida tinal umah kahahila. Inay babi hini kusan ka rutunan ka kakrangian ki sinli no kasay siyat. Isa say horo in kakaidaan hini kusan dinukruk ka punga no katatini. Taturut-turun isa sa rolen am tumnun. Isama am tabi in kakaidaan no kasaysiyat num tumnun ka kaibaen. Nakini am taturut-turu kamatumnun sa horo no katatini sinail ka kinraman ray inalsay ido lasya mahamsas kakaidaan no katatini imakaida am tumnun ka kaibaen. 我们的祖先真的是很聪明又有智慧，我们都织不出来，看着他的图去织，还是织不出来。对啊，一直回针，一直回针是常有的事，织错是常有的事。常常会鬼打墙，然后你会有一点挫折感，会有挫折感，不想织，为什么我织那么丑，织不出来？可是当你不想去碰它的时候，你会去想要去看它。好像有人会去冥冥中去拉你，然后叫你过来，继续把这些布继续织。 Nakini am sumarol tumnun kakaibaen. Sa saih kamatumnun la siya makuh ngapen hini am rumukruk ka punga. Kaida haida ima us-us ka hina adam taturut-turu. Belila tinun haida maikaspat ka ratang ki ha-ha hini ka syubukan. Hini kusan kaibaen rai ka rutunan ka kakrangian isa sa horon. Haida ila na siya ka sinarol am tumnun. Haisani rai ka rutunan ka kakrangian no ka say siyat ma sa horon nila. Kaida habaan ka maiya am sakla no ka say siyat ima mailad ot ka pinatawaw num tumnun ka kaibaen. Ni ukayataw pinatulotor.